Kripesh Debbarma, YTF ex GS Central Committee, Jani Darlong, Goranga Tripura, Mokdingi Darlong, Brikkhoboti Reang, Rahul Debbarma, Binanda Tripura, Bikram Marak, Nobin Reang. Jotono tolao bachanani bagwi koijago. Ang bukhuk songno koinai. Thakya khe yapha khorop lai khe chanai. Chwng sak sakno jodi chwng borom ri, kebo borom rilai glak. Chwng nijini sakno no chwng nijino pai poriskar khe ma tongnai. Niji bai niji man sonman ma rinai. Omo hwnkhe je buibo chwngno sakao kuchuk. Especially, I would like to thanks and warm welcome to this beautiful in this program, former Forest Minister, Mr. Mebar Kumar Jamatia, and it's a pleasure to have you here among us. Chwng nugwi mankha tabukno chini borom gwnang sengkrak, sengkrakjwk songno rwmai rwmani bisingtwi borokno lamsokha kha kuphur bai. Phil 42 eba to the lamp lighting ceremony, दीप प्रज्वलन हमारा संस्कृति का एक बहुत ही सुंदर हिस्सा बनता है। तो आइए, Kwthar jati mwswkmani bisingtwi chwng tinini o pandano songchai rwnani thangnai. Ang koinai tinini borom gwnang chini chief guest mwchang former minister Mebar Kumar Jamatia tai bini mangsong Gita ma'am no koinai. Pohor, pohor no chini kubui lama. Chwng jotono bachalaino phaidi. Pohor kwrwi khe chwng tino chwng thangnai. Pohor no sono.